Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Ramazan ayı, bu, mıtlaqa Allahnıñ rahmeti ve mağfiretini, afu etmesini qazanmaq içün vaqıttır. Ramazan kelgeninen başqa türlü açılır duağa eller, qurtulır cesmiylikten bedenler, Azat olur ruhlar, boldurur ibadetlerden insan. Yaratılış ğayesinden uzaqlaşqan insan özüne kelir, hatırlar, qul olğanını hatırlar. Yaratıcınıñ sıñırsız lütfundan nimetlengen insan farqına barar. Er şey onıñ içün olğanını, qul olğanını hatırlar o kelgende. Studiyada siz içün beraberlikte Seytumer Seytumerov. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Bugünki yayınımızda böyle bir ilânım birden etmek ister edim yayınınıñ başında. Yayınımıznıñ ekinci qısmında Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov yayınımızğa qoşulacaq ve bugün böyle seçtik sual-cevap şekilinde yayın keçirmege, onıñ içün sualleriñizni Feysbukte bizim şimdi canlı ketken strimimizniñ tübünde yazıñız, mıtlaqa olarnı oqup seslendirecemiz. Biz ise yayınımıznı Ramazan ayınen bağlı şiirlernen başlamağa devam etecemiz ve hatırlatam, bizim vetandaşlarımız böyle şiirler, böyle çıqışlar yazıp bizlerge balaçıqların yollay, biz ise Siznen paylaşamız ve bugün doquz yaşındaki Emran Akiyev şiir aytacaq, keliñiz beraber diñleyik. Hanemizde bugün iftar, Emine Üsein. Büyük bizim qorantamız, Orazanı biz tutamız. Haqqa şükür dep aytamız, Hanemizde bugün iftar. İftarnı biz alğışlayıq, Bismillâh dep başlayıq. Tatlı, damlı biz aşayıq, Hanemizde bugün iftar. Yemek içün ettik zamet, Soframızda bol bereket. Rabbim yüce em de samet, Hanemizde bugün iftar. Oraza bizge deva bergen, Aç alımıznı bildirgen, Sabır etmekni sevdirgen, Hanemizde bugün iftar. Birlik olamız iftarda, Secdede em duada, Halqnıñ rahmeti ortada, Hanemizde bugün iftar. İşte, sayğılı teleseyirciler, diñledik bu dülber bizim vetandaşımız aytqan şiirini. Çoq sağ olsun, birinciden, böyle yazıp erinmeyip bizge de yollap, bütün halqımıznı böyle satırlar ile quvandırğanı içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve adet üzre Qırımnen, Ukrainanıñ diger şeerlerinen bağlanıp, iftarlar nasıl keçkeni böyle Seçemiz, seyir etemiz ve bugün biz Bağçasaray şeerinen bağlandıq ve canlı bağnen biznen Rustem Mustafayev, siyasiy mabüs Server Mustafayevniñ babası. Selâm aleyküm, Rustem ağa, hayırlı aqşamlar olsun. Hayırlı olsun, Alla razı olsun. Rustem ağa, bu mübarek aynı nasıl qarşılap, nasıl keçiresiz? Endi aman-aman yedinci kün de soñuna keleyata endi. Nasıl qarşı? Ebet, evelkidayın, oğlum üyde olğandaqıdayın qarşılap olamayıq. Onıñ üstüne daa mına sınçıqta bu koronavirus degen şey de qarıştı. Onıñ azçıq cemaatten çoq körüşip olamayıq, çoq toplum olamayıq. Evelkilerdayın iftarlarımıznı camide, altıncı mikrorayon camisinde keçirip olamayıq çoqluqtan. Er kes evinde keçire. Ebet, bir ekişer, bir ekişer, ep bir olsa da, nasıl olsa da, ya biz baramız, ya bizge keleler. Şay etip, evelki traditsiyanı traditsiyanı qaldırmamaqqa tırışamız işte. Rustem ağa, asıl da iç bir ağırlıqlar duyasızmı, yoqmı? Endi yedi kün artımızda qala yata, bazıları aytalar, endi boldurıp başladımız, deyler. Sizde nasıl duyğular? Yoq, sınçıqın başqa yıllarğa baqqanda, ebet, sınçıq on kün, on kün ögge ketken sayın, em bıyıl Qırımda avası da kelişip tura, sıcaq yoq, öyle aytqandayın, pek yengil keçire. Birinci, ebet, o, böyle fizik tarafından alğanda, amma yürekke alsañ, niyetlenseñ, er vaqıt yengil keçirile o. Siz şimdi ayttıñız, bu karantin meselesi, hastalıq meselesi törge çıqtı ve bazı Adet üzre yapılğan şeyler keçirilip olanmay şimdi, iftarlar olsun, böyle cemaat, balaban iftarları, camilerde teravih namazlar qılınmay, atta cuma namazları bile qılınmay. Bu meseleleri nasıl çezesiz? Adamlar belki de evlerde toplaşıp iftarlar keçireler, belki de evlerde toplaşıp teravih namazlarını keçireler. Bu problemlerni halqımız şimdi nasıl çeze? No, o problem, problem demege sıra kelmey. Ebet, camideki dayın toplum olamay. Böyle öz aramız toplaşamız. Bir şey olmasa, qorandamıznen beraber iftarnı da keçiremiz, namazlarnı da qılamız, teravihlerni de oquyıq qorandanen beraber. Çoqusı toplaşamız kene de, eki-üç adam olsa da, çoqluq olmasa da, dört-beş adam olamız, toplaşamız, iftarlarnı da şay da eki-üç qorantadan qoşulışıp yapamız. Bugüngece şay. Rustem ağa, asıl keçken yılları Bahçisaray olsun, ğaliba, öyle kün yoq edi, ne vaqıt Bahçisarayda iftarlar yoq edi. Şimdi, demek, çoq insan bar edi, kim aqçı tölep, işte, başqalarını aşatmağa tırışa edi. Şimdi Öyle iftarlar keçirilip olunmay, amma men bilesem, bu başqalarnı, oraza tutqanlarnı aşatmaq istegenler qalğandır. Şimdi nasıl olar yapalar? Belki de aş tarqatalarmı? Aqmescitte, misal olaraq, bir kün öyle aktsiya keçken edi, Bağçasarayda da buğa oşağan şeyler keçemi, yoqmı? Doğru, aytqanıñdayın, Seytumer bey, Ebet, şarait deñişken soñ, insan aqılı-fikiri yerinde olğan soñ, oña lâyıqlı özüniñ başqa usullarını baqamız. Doğru, aş, aş berecek soyları kene de berilgen yerine, toplum yerine toplaylar, aktsiya şekilinde ev-evden tarqatılıp cürlesinçik. Aqmescitte de şay yapalar. Böyle neme iş başın, iş başında olğanlar, özüniñ şirketi olğan adamlar da şay azır şekelinde alıp tutıp, çaresi bolğanına köre tarqatalar. Mana bu şekilde endi bugünki şaraitte buña keliştik. Maşallah, nasıl aytalar halqımızda, tek ölümden çare yoq, başqasından er yerde çare tapma mülkün. Maşallah halqımızğa bu böyle ağırlıqlarda da yol taptı nasıl sevap qazanacağı qazanmağa. Asıl da, Rustem ağa, bilgenime köre, torunlarıñız bar. Olar nasıl? Endi Serverniñ de balaban oğlu bar. Mına, bar, büyügi, oğlum, neme, oğlu, mına yanımda. Aleyküm selâm, Kadim. Yunus. Yunus, nasıl Ramazan ayıñ keçe sende? Oraza tutasıñmı, Yunus? Men e tutam. Ağır degilmi sağa? Azçıq ağırlıq bar, amma tutam. Maşallah. Bütün kün tutasıñ ya da yarım kün tutasıñ? Bütün kün. Maşallah. Ya sen bu orazanı ne içün tutasıñ, nege işanasıñ? Allah rızası içün. Maşallah. Ya kim orazanı tutsa, Allah Taalâ o insanlarğa ne vade ete, ne berecek? Cennette. Cennette Demek, cennetniñ eñ güzel yerlerini berecek Rabbimiz, doğrumı? E. Ya namazlarnı qılasıñ bu aqşa, bu Ramazan ayında musulmanlar nasıl namaz aqşam qılalar, gece? Taravih namazı men er kün qartbabamdan epsi namazların qılam. Maşallah, Alla qabul etsin seniñ orazanıñ da, namazlarıñ da, ibadetleriñ de, qardaşım. Rustem ağa, maşallah, pek güzel torunıñız bar. Öyle şekilde bizge bala olsa da, amma añlattı eñ esas meselelerni. Endi sualim öyle, Rustem ağa, Yunusnıñ babası, siziñ oğluñız Server ve diger siyasiy mabüsler şimdi, yazıqlar olsun, biznen degillerler, olar apishanede bulunalar. Şimdi olarnı vaziyeti nasıl asıl? Orazalarını tutıp olalarmı, imkâniyet barmı? Yaqında mabüslerge özümizin beş tane qorçalayıcılarımız, advokatlarımız barıp keldiler, körüşip keldiler. Kimse 20 daqqa, kimse yarım saat, öyle episini körip keldiler. Orazalarını yahşı keçireler. Sağlıqları bugünge, şükür Allağa dediler, yahşı. Mana, eşitkenimiz. Bu endi, ebet, beş künlük olğan lafnı aytam. Ramazan ayı, Rustem ağa, asıl da böyle ümüt ayıdır. Er bir musulman bu ayda ümütlerin Allaha ayta, neni Allahdan istey. Siziñ ümütleriñiz bu mubarek ay neden bağlıdır? Sualni añlamadım, yahşı eşitilmedi. Rustem ağa, sorağanım, Ramazan ayı ümüt ayıdır. Ümütleriñizni nenen bağlaysız bu ay? Özü insan, ümüt, ümütsiz insan insan degil özü. Er, er bir millette insan özü aqılı, fikiri yerinde olğan insan ille bir şeyge ümütlene, niyetlene. Biz, misal içün, bıyılqı orazamıznı niyetlengen vaqıtte, niyetler, niyetlerimizniñ episi diniy tarafından qalğan tarafına baqqanda, oğlumıznı, onıñ dostları, onı Qırım mabüsleriniñ, bütün cümle mabüslerimizniñ tez vaqıtte, ebet, kelecek Ramazanğa üyde beraberlikte qarşılarıq dep ümüttemiz. Menimcesine, er kesniñ, er episi mabüslerimizniñ anası, babası da bu bu şekilde tüşünedir, menimcesine. Ve soñki bu Ramazan mubarek ayında bizim baqqan teleseyircilerimizge, umumen bütün halqımızğa, ümmetimizge ne tiler ediñiz? Endi bu teleperedaçağa çıqqanımız sebepinen beraber anasınen Evelki sud, mahkemelerge kelgen, Qırımdan kelgen bütün cemaatıma bek balaban Allahtan razılıq isteyim, kelip qol tutqanlarına. Endi Ramazanğa kelgende, Ramazan ayında cümle milletime, ürmetli halqıma Ramazannı ayında iç olmadım birligimizni, iç olmadım degenim, Ramazan ayında başlayıq birligimizni daa da qaviyleştirmege, bir-birimizge yaqınlaşmağa, çünki vaziyetni körip oturamız, bıyıl, bıyılqı vaziyet böyle olsa, kelesi yıl daa belkim bundan da ağırca bolur. Onıñ içün milletimizge toplum olmaq isteyim, toplum olğanı isteyim. Bir-birine yaqınlaşqanı isteyim, ziyada ziyade, şimdiki de yahşı, yaqınlar, amma bu torunlarına, balalarına, er keske, qonşu-qolumına añlatmağa tırışsınlar ve onlıqten niyetlerimiz yerine kelir dep işanam. Çoq sağ oluñız, Rustem ağa, biznen bağlanğanıñız içün. Biz de epimiz halq, millet olaraq öz dualarımızda da bugünki künde halqımıznıñ arasında böyle ağır vaziyetke qalğan vetandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa Allah Taalâ nasip eylesin, yardım etsin, tez vaqıtte bu ağırlıqtan çıqmağa dep dualarnı. Unutmayıq yapmağa. Sağ oluñ, Rustem ağa. Amin, aytqanıñız olsun. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, biznen canlı bağda şimdi Bağçasaraydan Rustem Mustafayev, siyasiy mabüs Server Mustafayevniñ babası bağlandı. Ve men de qoşulıp aytqan, eşitken laflarımızğa aytmaq ister edim. Ramazan ayında ne içün aytalar dua ayı? Çünki bu mubarek ayda Allah Taalâ çoqsu duaların qabul ete. Onıñ içün iftar vaqıtları, temçit vaqıtleri ve umumen başqa Ramazan künleriniñ ya da geceleriniñ vaqıtlerinde qollarımıznı Kökke köterip dualar yapqanda, başqaları aqqında da dualar yapmağa unutmayıq, olarnı da öz dualarımızda añayıq, olarğa da yengillik Rabbimizden sorayıq. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan nefesi rubrikasına keçecemiz ve hatırlatam, Bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve keliñiz bugünki video levhanı baqayıq ve hatırlatam, eger de Ramazannen, orazanen bağlı sualleriñiz olsa, Feysbukte canlı yayında şimdi anda öz sualleriñizni qaldıra bilersiz, biz de olarnı oqup, canlı bağlanıp Ayder ocamızğa olarnı berecemiz. Keliñiz videonı seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Bugün meraqlı inceliklerniñ aqqında laf yürsetmege isteyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bir hadiste ayta ki, Vellezî nefsî biyedihi lehalûfu femis-sâimi atyebu indallâh min rîhil misk. Canım elindeki olğan Allahnıñ isimle yemin etem, oraza tutqan adamnıñ ağzından çıqqan qoqusı menim içün, bunı baqıñız, Allah subhane teala ayta, Menim içün miskin qoqusından daa yahşıdır. Bu bir meraqlı bir incelikli, inceliktir. Yani men ne demek isteyim? Yani bazı insanlar bu şeylerge taqılır ya, yani tüşünür belki de, yani bugün Onıñle körüşecem, bilmem, işke kitecem, belki de, bilmem, büyük adam, adamnen körüşecem, bilmem, premyernen körüşecem ya da prezidentten, kim olsa olsun. Tüşünirken, tüşünir ya, oraza tutam, qoqum bar, bunı ne yapayım velâhire. Ve sanki, yani Allah subhane taalâ canımızda, nefis, nef, nefislerimizde olğanını bilip te, bunı bizge añlata. Ve ondan da ğayrı, aynı rivayette, aynı hadiste devamı bar. Allah subhane taalâ ayta, Oraza menim içündir. Ve men oraza içün sevaplandıram. Yani Allah subhane taalâ qayd ete, ayta ki, yani bu ibadet, mahsus bu ibadet içün men sevap bağışlaycam. Elbette ki, Allah subhane taalâ sevap bağışlasa, soñsuz şekilinde bağışlar. Esap almayıp bağışlar. Ve zaten bu mana da başqa rivayetlerde, hadislerde qayd etile. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, er bir ademniñ oğlu bir hayır iş içün hasenel, haseneler qazanar. Ve bir, işte, bir hayır iş on qat büyüyecek. Yani on hasene qazanacaq. Ve bu on hasene atta bile 700 derecege qadar büyüyecek. İllâ savm. İstisna tek orazadır. Oraza Allah içündir. Ve oraza içün Allah subhane teala sevap bağışlayacaq. Ve elbette ki, aytqanımız kibi, Allah subhane teala bir şey bağışlasa, soñsuz, esapsız şekilde bağışlayacaq. Ve daa bir meraqlı bir incelik bar oraza çerçevesinde. Yani er insan bir işni yapmaq içün quvanır ya. Yani bir işni aldı, yaptı, quvandı. Doğru degilmi? Doğrudır. İşte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani buna diqqatımıznı sanki çeke ve ayta ki, er bir oraza tutqan kişide eki quvanç olacaq. Birinci quvanç, ağzını açqanda, yani bütün kün aşsız, bir şey içmedi, susadı, endi aşay, içe, elbette ki, quvana. Ve bu fıtrattır. Ve ikinci quvançı olacaq, Allahnıñ qarşılacaq da qıyamet kününde. Allah subhane taalâ er daim bizni quvançtan ayırmasın. Allah subhane taalâ bizni er daim orazalarnı eñ mükemmel şekilinde tutmağa nasip eylesin. Allah subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Ve sallâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ramazan nefesi rubrikasınıñ video levhasını seyir ettik ve şimdi canlı bağda biznen Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder oca, hayırlı aqşamlar olsun! Aleyküm selâm ve rahmetullah ve berekâtuh cümlemizge, Vatanımızğa. Körgenime köre, Ayder oca, maşnada vaqtıñız keçe, şimdi iftar vaqtı, ğaliba, bir yerge ketesiz. Nasıl Ramazanıñız keçe asılda? Şükürler olsun, elhamdülillah. Ramazan ayımız, yani bu sene has bir Ramazan ola. Camilerde endi artıq karantin içün taravihleri qılıp olamayıq, amma evde ailenen böyle turmağa, Quran-ı Kerim bol-bol oqumağa, işte, balalarnen beraberlikte güzel keçe, elhamdülillah. Ayder oca, biz şimdi siz yazğan video levhalarıñıznı baqtıq ve bugünki mevzu asıl da böyle problemanı köterdiñiz. Oraza tutqan insan biledir, bütün kün aşamayıp, bazı vaqıtları ağzından qoquları çıqıp başlay ve bazı insanlar odan utana. Amma men, menim sualim, bu qoqularnen küreşmek kerekmizmi, olarnı yoq etmege tırışmağa, bilmeyim, Künde eki-üç kerem, dört kerem asılda tiş temizlemege tiş pastasınen ya da misvaknen, bu meselenen onı çezmege yollar qıdırmağa kerekmi insan ya da bunı fakt kibi qabul etecek, işte, oraza tutqannı ağzından, işte, yaramay qoqular çıqa dep ve bir şey yapmaycaq? Dinimiz er daim ifrat ve tefritten çoq uzaqtır. Orta qarar Er daim orta qarar matluptır. Yani Alla subhane taalâ bizden er daim ortasını istey. Elbette ki, tedbirli davranacamız, elbette ki, ağzımıznı qapatqanda tişlerimizni temizlesek eñ güzeli, doğrusı olur, çünki anda aş qalır, bilmem, tişlerniñ arasında dan bir şeyler qalır ve ilâhre. Amma ifrat ve tefritke kirmege doğru degil, bu dinimizniñ ruhuna munasip degildir yani. O arasında da sivak qullanması caizdir, amma kene de insan tedbirli olacaq, sivaknıñ parçaları ağzından aş yollarına Keçmemeli. Aş yolları, imeytsa v vidu, gortan, kişeçnik ilâhre. Ya asıl da pastanen bu meselede bazılarını eşitseñ, pastanen de qullanmağa qorqalar, aytalar, bu bir şey de avzına kirgende orazanı buza, deyler, böyle bu meselege siz nasıl cevap berersiz? Yoq, elbette ki, buzmay. Eger insan kederlense qoqudan, Bilmem, körüşmesi barsa ve onı, nasıl aytayım, ağzını temizlemege istese, iç saqıncısı yoq, yani. Temizleye bilir. Temizleye bilir, elbette ki. Amma mıqayt olacaq işte, ağzından aş yollarğa bir şey ketmesin. Temizlep işte, tükürip çıqartıp er şeyni böyle yapmaq kerek. Bizde bugün, Ayder oca, böyle seçtik siznen körüşüviñizni video bağnen, çünki bazı sualler toplandı, bizge olarnı endi yolladılar, olarğa cevaplarını eşitmege istey vetandaşlarımız. Ve şimdi de ilân ettik, istegenler Facebookte suallerini yaza bilirler. Ve şimdi Facebookke böyle sual yazğanlar, sizge onı oqup alayım, rus tilinde yazğanlar. Skajite, pojalıysta, Selâm aleykum, skajite, pojalıysta, soglasno mazhabu Abu Hanefi, kak brat namereniye vo vremya posta v mesяц Рамадан? Каждый день или достаточно взять намерение в начале месяца Рамадан на весь месяц? Если намерение нужно брать каждый день, то до какого времени? Рассвет, восход, зенит, ну и так далее. Нужно успеть взять намерение. Я слышал, что можно брать намерение до того момента, пока солнце не дошло до зенита. И это мнение подтверждается доводом из жизни посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, что когда он просыпался до того, как войдет зухар уле намаз, и у него не было ничего поесть, то он брал намерение на пост и постился. Можно ли это событие брать, дополни, брать дополнительные посты таким образом, брав намерение на зухар намаза? Думаю, что вопрос изложил подробно и внятно. Иншаллах, Алла razı olsun. Çoq sağ ol, Abdurahim bu sualni yazdı, pek tefsilâtlıca sualni açıqladı. Ayder oca, endi söz sizge, nasıl cevap berecesiz? Madem rusça yazdı, rusça cevaplayım da añlasın arqadaşımız. Эту тему мы неоднократно Большинство мнений ученых, в том числе и мнение имама Абу Ханифы, имама Шафия, имама Ахмада ибн Хамбаля, да будет, да помилует их всех Аллах, надо принимать для каждого дня отдельно намерение. Yazıqlar olsun ki, bağımız coyuldı, amma biz şimdi tırışacamız bağnı tüzeltmege. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, biznen şimdi canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov ve siziñ sualleriñizge bugün cevaplar berecemiz, çünki epimiz oraza tutamız ve bazı insanlar on, on beş, 20 yıl bile tutsa, öyle kimerde sual peyda ola, Bir vaqıt rastkelmegen sual ve cevapın qıdırıp tapıp olamaysıñ. Ve şimdi ise böyle imkâniyet bar, özümizniñ suallerimizge cevapların Müfti beyden almağa. Ayder oca, daa bir kere selâm aleyküm, devam etiñiz. Aleyküm selâm. Da, kak ya uje upomянул, soglасно мнению троих ученых, имама Шафия, имама Абу Ханифа, имама Ахмада ибн отдельности, поскольку каждый день поста считается отдельным поклонением. Угу. Только имам Малик, рахимахуллах, сказал, достаточно одного поклонения на весь Рамазан. Что касается времени, когда, до какого времени позволительно, то если речь идет об обязательном посте, то есть о посте в месяц Рамадан, то его необходимо брать именно до, до наступления то есть до наступления сабах намаза. То есть тот, тот хадис, который приводил Абдурахим qardaşımız, он связан с, с нафиле постом. Если речь идет не об обязательных постах, то действительно, да, если человек проснулся, в доме нечего есть и так далее, то вплоть до зухра он может принять омовение, если он ничего не ел и не пил. Но это касается только дополнительных постов. Sağ oluñ, Ayder oca. Daa böyle sual bizge yazılğan edi. Suhurnıñ vaqtını nasıl tapmalımız? Çeşit türlü cedveller bar, qaysına inanayıq? Ve bazı vetandaşlarımız bile baqıp, kökke, cedvelge baqıp, vaqıt biraz keççe kelgenini seyir ettiler. Buna ne aytarsız? İşte, añlayım, böyle bir problema bar. Onıñ içün, işte, Qırım musulman diniy idaresi azırladı cedveller, bütün, işte, rayon merkezleri içün, Qırımdaki, Ukraina qıtadaki içün. Ve vaqtında saytımızda er, er kişi onı, işte, indire bilir, qullana bilir. Yani cedvel aqqında laf yürsetsek. Alo. Alo, eşitemiz, buyurıñ, Ayder oca. Bu cedvel aqqında, amma neme, işte, şeriy taraftan malümdir, Kulü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul abyadu minel haytil asvedi minel fecr. Yani tañ, tañ semada körmezden evel aşamağa mümkün bu ayetke istinaden. O belli bir mesele. Amma onı işte şimdi zemaneviy vaqıtında izlemege, baqmağa zor, zordır, çünki çoq ışıqlar bar, hususan şeerlerde. Onıñ içün cedvel, cedvellerge baqıp da daa doğrusıdır. Hususan şeerde kim yaşay. Daa böyle temçitnen bağlı sual bizge keldi. Temçitniñ, suhurnıñ bereketi aqqında ne ayta bilirsiz? Eşitmegime köre, temçitte bütün gece yuqlamayıp, yuqlap turmağa daa da güzel deyler, şaymı bu? Demek, sual temçitniñ nasıl fazileti bar suhurnıñ ve sualge köre, Aytıla böyle fikir, geceniñ bir parçasını yuqlap, temçitke turmağa daa da yahşı degen laf. Siz nasıl buna cevap berecegiz? Temçik yuqlap ta yuqlamayıp meselesine bağlı degil, aslında teheccüd namazı yuqlamağa, yuqlamamağa bağlıdır. Yani bu insan eger yuqlasa, tursa, ona ona derler teheccüd namazğa turdı. Eger yuqlamayıp tursa, bu qiyamul-leyl derler. İşte, bazıları, ulemalar aytalar, teheccüd, teheccüdde daa büyük sevap bar. Ne içün? Çünki insan biraz daa çoq çabaladı, yani özüni, nefsini ezdi, Allağa İşte, yaqınlaşmaq içün ğayret kösterdi ve ilâhre. Yani temçikten bu mesele bağlı degildir. Temçikniñ bereketi, ilk evelâ, şudan ibarettir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, temçik, temçikke turğan insanlarğa melekler dua eterler. Yani dua eterler melekler. Ve melekler bunı temçikke şaat olaylar. Ve Allah subhane teala buña şaat ola, hadiste öyle keçe. Bu ilk evelâ. Ondan soñra biz añlamaq kerekmiz, temçik meselesi bu Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ emridir. Yani eger insan temçikke turıp da bunı köz ögüne alsa, niyetine alsa, İstihdaran, yani bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emri, hatta bile aşama istemese bile, tursa, elbette ki, sevaplar qazanacaqtır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, ne qadar güzel ki temçik hurmadır. Belki insanların aşı olmaz, belki çoq vaqıtı da olmaz pişirmege, amma eñ azından ne Bir, eki, üç hurma qapansa, ne güzeldir. Kene de hadiske köre. O da olmasa, suv içe bilir, eki, üç yutum suv içsin. Amma bunı yapmaq kerek ve ayrıca Peyğamberimiz qayd ete, İnnel farqa, bizim ve ehl-i kitapnıñ orazalarınıñ arasında bir farq vardır ve bu temçiktir. Onı da qayd etti ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve elbette ki, aslında insan eñ doğrusı orazadan evel aşamağa, taqat almağa. İşte, bu da bereket, bereketnen bağlı bir mesele aslında. Ayder oca, böyle sual daa yazdılar, Asıl da oraza tutqanda mazlernen qullanmağa mülkünmi, misal olaraq belin ağırsa ya da başqa tıştan yaqılğan böyle mazler? Ve ekinci sual bunen bağlı, ukollar yapmağa mülkünmi, yoqmı? Mazlerni qullanmağa mümkündir, ukollarnı da qullanmağa mümkün, amma bir şartla, yani o ukollar taqat bağışlamayacaq bedenge. Eger taqat bağışlayacaqsa, onı Demek, nepitatelnıye, er kes añlasın. Nasıl? Nepitatelnıye, glükoza kibi. Nepitatelnıy, nepitatelnıy ukolı, da. O bozmaz. Eger pitatelnıy olsa, yani taqat bağışlasa, o bozar. Maz aqqında? Maz bozmaz, dışarıdan ne istese insan yaqsın, o bozmay orazanı. Bal bile yaqsañ, bozmaz, e? Böyle sual daa bar, Ayder oca. Birinci künleri bazılarınıñ başları pek ağırıp başladı, çünki insan daa alışmay, ve bazıların pek fena ağırttı. Bu alda orazalarını bozmaq kerekmi ya da dayanmaq kerek? Aqiqaten men de böyle eşitken edim, böyle baş patlacaq kibi ağıra, dey insan, ne yapayım, orazamı devam eteyim ya da buzayım? Yoq, yoq, elbette ki, bozmamaq kerek, çünki bu bütün insanların böyle bir, iki, üç kün, işte, kim oraza sene devamında tutmadı, alışmadı, böyle bir şeyler ola, çünki beden birazçıq alışmaq kerek, birazçıq sabır etmege kerek, eñ azından barıp, ne bileyim, raatlanmaq, birazçıq sabır etmek, bir, iki, üç künden o keçe. Tecrübeden bellidir yani. Böyle daa sual yazıldı, bazı insanlar oraza tutıp azarım dey, ne içün oraza tutqanlar arıqlamay, bu neden bağlı? Men aslında müftiyim, yani din suallerge cevap bererim, amma zannımca insan arıqlamay, çünki metabolizmalar işte bedeninde bozuq, yani o atta bile aş meselesine bağlı degil. Nado na obraz jizni smotret. Böyle sual, endi bu baqqan video levhamızdan, Ayder oca, siz aytqan ediñiz, hadiste aytıla, oraza tutqannıñ eki quvançı bar, birisi iftar etkende, ekincisi Rabbimizniñ üzerinde mukâfat qazanğan vaqtında. Elbette ki, oraza tutqan insan nasıl quvanıp iftar etkenini epimiz bilemiz, amma bu ekinci quvanç o neden bağlı? Demek, başqa ibadetlerden orazanıñ yeri daa da yüksekmi? Öyle añlamaq kerekmizmi bu hadisni? Elbet, elbet, daa yüksek ve hadis-i kudside öyle keçe, İlla savm, yani tek orazadır, fe ene ucazi bihi, yani Rabbimiz ayta, men oraza içün sevap bağışlayacağım. Allah subhane teala qıyamet künü Kendisi, özü, şahsiyen, yani, sevabını bağışlaycaq. Ve Allah subhane teala bağışlasa bir şeyni, soñsuz şekilde, esapsız şekilde bağışlay. Onıñ içün oraza tutqan kişi, işte, ekinci ferahını Allahtan nasıl alacaq? Allahnıñ kerametini körecek, işte, ikramını körecek, Allahnıñ subhane teala rizasını körecek. Ve daa böyle sual, bazıları oraza tutqanda tükürçiklerini yutmaylar, er vaqıt barıp olarnı tüküreler. Asılda bu kerekmi yapmağa ya da tükürçikni mülkün yutmağa? Böyle sual. Mümkün yutmağa, kederi iç yoqtır, madem bu tükürük siziñ tükürügiñiz ve tükürükler içinde bir şey yoq, yani hariciy maddeler, bunı yutma mümkündir. Çoq sağ oluñ, Ayder oca. Şimdiki qadar ğaliba başqa sualler körmeyim, amma er bir, eki, üç kün arasında biz böyle şekilde siznen bağlanıp, toplanğan suallerge cevaplarını sizden qıdıracamız. Çoq sağ oluñız, Ayder oca, biznen bağlanğanıñız içün. Daa bir kere Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun ve Allah tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni qabul ve maqbul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bulundı ve siziñ sualleriñizge cevaplar berildi. Ve eger de bugün daa siz sualiñizni yazıp yetiştirmegen olsañız, yarın, burskün, diger künleri yazıñız. Feysbukte strimimiz er kün kete. Biz mıtlaqa o künü bile Ayder oca biznen bağlanmasa, biz o suallerni toplap, kene de bir, bir-eki bir-eki künden soñ böyle daa bir çıqış yaparmız ve sualleriñizge cevaplarını tapa bilirsiz. Ve keliñiz çatqa kirip baqayıq, ne bizge yazalar bizim seyir etken teleseyircilerimiz. Genç tatar yaza, Hayırlı günler tileyim, bütün tutulğan orazamıznı Huday qabul etsin. Amin, çoq sağ olun, Allah cümlemizni tutqan orazalarımıznı mıtlaqa qabul eylesin. İsmail Ramazanov yaza, Selâm aleyküm, cemaat. Aleyküm selâm, İsmail. Selâm aleyküm, ürmetli vetandaşlar, da bize yazalar. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, Bursa, Türkiye. Aleyküm selâm, Bursa, Kiyevden sizge ayrıca selâm aleyküm aytamız. Çoq sağ olun, Fatma Aliyeva bizge yazdı ve bazı bizim añlamağan, amma seyir etkenler yazalar, po-russki mojno, amma rus tilinde efirler Ola, amma bugün, bu Ramazan ayında biz talap etemiz, Vetanımız, Vetanımızda qırımtatar tili yañıdan yaşalsın dep, qırımtatar tilinde laf etmege, bizim ana tilimizde laf etmege. O içün canıñız ağırmasın. Ve başqası yaza, Zaçem, i tak ponâtno, elbette. Seyir etseñ, demek añlaysıñ. Hayırlı Ramazanlar, Mustafa Salih Solahtır bizge tiley. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Ve Necip Arslan, Selâm aleyküm, soydaşlarımız yaza. Epiñizge aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız bizim baqqan, seyir etkeniñiz içün, sualleriñiz yazğan içün, selâmlar yollağan içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Nevbetimizde Ramazan ayı dua ayıdır rubrikasına keçemiz ve eñ güzel dualar Quran-ı Kerimde Rabbimiz añğan dualardır. Ve bugünki nevbetimizde Aqmescitteki molla Mustafa Mustafayev Yunus aleyhisselâm Rabbimizge nasıl duanen dua etkenini bizge tarif etecek. Keliñiz beraber baqayıq. Ramazan ayı dua ve mağfiret ayıdır. Ve bugün sizlerniñ diqqatıñıznı çekmege istegenim dua ayeti, bu, Yunus aleyhisselâmnıñ büyük bir balıqnıñ qursağı içinde olğanı vaqıt 40 kün devamında Rabbimiz Allahu Tealâğa etken duasıdır. Ve bu dua ayeti Quran-ı Kerimniñ Al-Anbiya suresiniñ 87-nci ayetinde rastkele. Estaizu billah, Ve zannûni iz zehebe muğâdiben fezanne en neqdire aleyh, fezanne en neqdire aleyhi fenâdâ fiz-zulumâti en lâ ilâhe illâ ente subhânek, ente subhâneke innî kuntu minez-zâlimîn. Sadaqallahul azim. Rabbimiz Allahu Teala oquduğım bu ayet-i kerimede şöyle buyura, Ey Muhammed! Balıqnıñ qursağında olğan adamnı, Yunus aleyhisselamnı zikr et. Açuvlanıp şeerden çıqıp ketti. Ona bizim qudretimiz yetmeycegini mi zanetti? Soñrası ise qaranlıqlar içinde Lâ ilâhe illâ ente subhâneke, Senden ğayrı ilâh yoqtur, Sen temizsiñ, innî kuntu minez-zâlimîn, Men ise aqsızlıq yapqanlardan oldum dep yalvardı, dey Allahu Tealâ. Yunus aleyhisselâmnıñ hikâyesini qısqa bir şekilde sizlerge tarif etip bereyim. Rabbimiz Allahu Tealâ Yunus aleyhisselâmnı Nenova halqına peyğamber olaraq yollay. Nenova halqı Allahqa iman etmegen ve küfür içinde yaşağan bir halq edi. Yunus aleyhisselâm 33 yıl devamında Nenova halqını er bir taraftan davet etmege tırıştı. Yüz biñden ziyade olğan halqtan tek eki adam davetni qabul etti. Qalğanları ise ep küfür içinde yaşay ediler. Yunus aleyhisselâm buğa pek açuvlandı ve Nenova halqına. Üç künden soñ başıñızğa kelecek cezanı bekleñiz, dep açuvlanıp, Rabbimiz Allahu Taalânıñ izni olmadan o halqnı taşlap çıqıp ketti. Yalığa barıp, adamlarnen tolu olğan geminiñ üstüne mindi, gemige mindi. Gemi deñizge çıqtı. Büyük dalğalar köterildi. Gemide olğan adamlar, Saibinden qaçqan bir qul bar bizde. Onı deñizge atmasaq, epimiz çökermiz, dediler. Yunus aleyhisselâm, Saibim Allah, men ise Onıñ quluyım, dedi. Meni atıñızlar deñizge. Adamlar, Yoq. Keliñiz tali çekeyik. Üç kere tali çektiler, üç kere de bu jrebiy, tali Yunus aleyhisselâmğa tüşti. Yunus aleyhisselâm özüni deñizge attı. Rabbimiz Allahu Teala büyük bir balıqqa Yunus aleyhisselâmnı yutmasını emir etti ve ayttı ki, O seniñ içün yemek degildir ve onıñ kemiklerini de sındırmacan dedi. Böylece Yunus aleyhisselâm büyük bir balıqnıñ qursağında qaranlıqlar içinde deñizniñ derenliklerine ketti. O yerde taşlarnı Allah'a zikir etkenlerini işitti. Yunus aleyhisselâm özüniñ yapqan hatalarından dolayı, aqsızlıqlardan dolayı pek peşman olıp, Rabbimiz Allahu Subhanu ve Tealâğa, Allahümme, lâ ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu minez-zâlimîn. Ey Allahım! Senden ğayrı ilâh yoqtur. Sen temizsiñ, men ise aqsızlıq yapqanlardan oldım, dep, 40 kün devamında Allahqa dua etti. Allahnıñ yanında olğan melekler, Ey Rabbimiz! Bizler bizge tanış olmağan uzaq bir yerden yavaş ses işitemiz. Sağa yalvaralar. Kimdir o? Rabbimiz Allahu Teala meleklerge, O menim qulum Yunus aleyhisselamdır, dedi. Melekler, Ya Rabbimiz, sen iç bir vaqıt onıñ duasını qaldırmaz ediñ. Qabul et, dep soradılar Allahtan. Rabbimiz Allah Yunus aleyhisselamnıñ duasını, mağfiretini qabul etti, balıqqa emir etti, balıq onı yalığa kelip çıqardı. Böylece sayılı cemaat, halqımıznıñ başımızğa kelgen belâlar, musibetler, sıqıntılar çoqtur. Ve eger de bizler bu belâlardan, sıqıntılardan, musibetlerden qurtulmamıznı istesek, Yunus aleyhisselâmnıñ aytqan bu duasını, Lâ ilâhe illâ ente subhâneke innî kuntu minez-zâlimîn degen duanı sıq-sıqı oquyuq ki, Rabbimiz Allahu Tealâ bizlerniñ belâ, musibet ve sıqıntılardan qorçalasın. Allah dualarımıznı, tutqan orazalarımıznı qabul ve maqbul eylesin, hata ve günahlarımıznı bağışlasın. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik bu rubrikamızın da Ramazan dua ayı adlandırılğan rubrikanı ve bugünki duamız pek böyle küçlü bir, qaviy bir duadır. Bu duanı eşitkeniñizge köre, Yunus aleyhisselâm 40 kün devamında ağır vaziyette olıp, balıqnı İçinde olğanda bu duanı yapqan edi ve bu dua şimdi ekranlarıñızda körersiz, Lâ ilâhe illâ ent, subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Bu duanı mıtlaqa epimiz ögreneyik ve er vaqıt ağır vaziyetke kelgende bu duanı oqusaq, mıtlaqa Allah Taalâ bizge yardımnı berer, dert berse, derman berer. Onıñ içün Lâ ilâhe illâ ent, subhaneke inni kuntu minez-zalimin ögreneyik de er vaqıt, er kün bu duanen Allahqa dua yapayıq. Çünki bu duanı peyğamber aytqan edi. Peyğamberler ise Allahnıñ eñ güzel qulları, olarnıñ dualarını mıtlaqa Rabbimiz qabul ete edi. Yazıq olsun ki, yayınımız soñuna kelmekte ve Endi yayınımıznı bitirip de biz de dua yapacamız. Allahtır kerçek ilâh. Ondan başqa ilâh yoqtır. O körüngen ve körünmegen er şeyni bile. O Rahmandır, O Rahimdir. O kâinatnıñ kerçek saibi, bütün eksikliklerden uzaq ve Yüce Quddustır. Qaviylik bergen eñ büyük küç saibidir. Mutlaq ğaliptir, azizdir. Eñ güzel adlar Onıñdır. Köklerde ve yerde ne olsa Onıñdır ve Oña boysuna. Kökleri ve yerleri yaratqan Allahım! Senden cennet isteyik, bizlerni ceennem ateşinden qorçala. Bağışla yapqan günahlarımıznı, tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul et, ya Allahım! Eliklerde körüşeyik, sağlıqnen qalıñız. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr, ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.